kaaslase , meil on rõõm teid siin näha . tere , tore , et te tulite meie kontserdil . Katja , kas sa tead , miks me täna oleme siia kogunenud ? loomulikult tean , järgmisel nädalal on meie sünnipäev õpilased , kas te teate , millal on Eesti Vabariigi sünnipäev ? Thank you.
kes tahavad teile näidata, mida nad oskavad, mida nad on õppinud 5 kuuga. Ja nad esitavad teile 2 Eesti rahva tantsu, Pesapuu ja Eestimaa. Kuulame ja vaatame tähelepanelikult. Ma usun, et see innustab neid tulevikus pääseda laulu- ja tantsupeole. Kui ma õhtul silmad sulen soovin,
puu, kala, lind, sel, lind, limblikas, saman ja įsigimų. Astapu karstu, bet karstui on nahi. Astapu on harilik mus. Astakala on vyhe. Astalind on kauni vėlimus, vėlin tutpit. Astasel on alpi pudrasam. Astalimblikas, mdelikė, masaik limblikas. Мы ее классе выпилась, а мы с кабатка лаурида. Ну так мы ее классе выпилась, лаула в отеле лаур. Мы вон лара. Kodus seo mama pere, koju Hilda
kiidan teile. Aitäh viiendale teeklassile. Järgmine on meie kontserti viimane osa ja meile esineb viies C-klass. Palun viies C. Tublid lapsed, tore, et teil on Eestimaal elades ja reisides meeles nii palju huvitavad. Nüüd aga vastame järgmine küsimusele. Kas te teete, missugused aasta ajad on Eestis? Yeah.